Hello bayang titar khobor janano naam sobo tini 28 tarik 11 mas 2023 ni ono house ending ni nathangui tongo bayasang hingke norok janano sa tongka channel subscribe tei bell icon click kai notification manna jaka tongdi channel subscribe kai awai norok kuno jaga tathangui hingke bayasang jeng tabuk thanglai je miyapro samani jeng target kisa nainai lainai tamo target hingkha jeng target nai tarpor jeng play khai hingke norok nai mankha Shillong Teer ni jeng tabuk preview bo thanai preview je number aro thangai jeng kisa check khailai hingke jeng preview thangai jeng check khailai bayasang norok channel chajak hingke video no skip khai korani norok nai tongdi hingke jeng oro mankha hingke naidi miyapro ni sala 89 phaio miyapro 89 phaikha hingke tini miyapro 27 tarik hingke 27 ni jeng ani hisabo tini phainani hingke 7 tai 9 hingke house ni bisingo 7 tai 9 phai mano hingke bayasang norok chajak hingke abo play khai di 7 tai 9 house hingke norok chajak 7 tai 9 house play khai di ar jodi norok miyani goti no play khaina hingke khlai mano hingke bayasang norok jekono kaisa play khai mano hingke ani hisabo 7 tai 9 house phainani chance tongo hingke norok chajak norok play khai mano hingke tarpor jeng thanai o bwswk phai abo jeng check khainai tini 27 tarik hingke mongolbar hingke jeng thanai o bwswk phai hingke thanai yo 18 22 tarik 22 tariko phaio 25 hingke 25 hingke tini 28 tarik 22 tarik o 25 phaio tini 28 tarik hingke norok 82 bai o duita no bo play khai mano hingke norok o duita no play khainai di kako norok success manano hinui hingke tarpore norok ang house tei ending rimani abo wngkha re tini norok 7 house belai no chance tongo phainani hingke norok chajak hingke 7 house no play khainai di hingke norok chajak hingke 7 house no tini sala play khainai mano tamoni hingke 7 house belai no chance hingke miyapro naidi bai khe kok 21 tariko 89 kobo thanai mongolbar o hingke tini bo 89 o mai kisi play khai borok kuti kogoi rwo hingke norok sai mankha na hingke thanai o naidi 6 horkhammani 1 house hingke borok thanai 89 khammani 89 jaga o no borok 89 kogoi rwkha hingke bayasang kokrui bo waisa no khela hai wngoi tongo hingke norok channel o chajak hingke player ni paithakjak nai tongdi nai norok comment khai samano hingke bayasang jeng oro nugui mankha na hingke tini sala 7 tai 9 bahut important hingke norok no sai je 98 kaisa thwngmano ulta tarpore aboni pore o tongo 25 bai 16 hingke 25 bai 16 hingke 70 play khai mano hingke 70 kaisa play khai mano total o 70 tarpore 6 house phaikha hingke 61 phai mano hingke ending bo phano thangui mano tarpore 61 phai mano hingke bayasang hingke tini house wngkha de 5 tai 6 house tongnai hingke ending wngkha de 5 tai 6 ending hingke bayasang norok chajak hingke house ending no tini sala play khai mano hingke norok jodi play khaina muchungkha hingke tini 5 yakhe 10 ta yakhai no play khai di house tei ending o hingke khaka o tini house ending o success manna hinui hingke norok chajak hingke 5 yakhe 10 ta yakhai no house ending play khai di hingke bayasang normal guti wngkha de tini naidi norok nugui mankha na bwskango 06 00 88624884 hingke bayasang tini guti je target o manjakmani abono rwo hingke tini guti kom wngkha hingke norok chajak khe play khai mano chajaya khe norok
player takai ingkai khakao tini salo chwng success nana hinui ingkai norok sajak khangkhe play khai mano kajakhe norok player takai ingkai 3 bo 10 takai no play khai mano ingkai norok tai kaisa hit kuti nungui mankha 64 84 64 44 80 60 40 ingkai tini 27 tarik aboni bagui 27 kaisa nongno ready ka ingkai bayasang norok sajak play khai sajak norok player takai ingkai norok ni hamjakma tui chubama tongkha ingkai norok obono tini bo play khai norok success nai manai ingkai dori norok ni support kwrwi hingkhe norok success mai yangnai ingkai bayasang norok support khai di tini bo 10 taika khai no hit kuti play khai di ingkai success manani hinui khakao ingkai norok ni hamjakma tui chubama tongkha ingkai norok support mannai ingkai bayasang norok video no naimani yagola norok video no share khai di norok ni video no share khai di tai norok like di ingkai tarpore chwng thanglainai tarpore subat hit o norok no 3 ta guti rikha 275665 ingkai 3 ta guti no tini rikha ingkai khakao tini salo chwng success nalainai double success mannai hinui khakao ingkai norok support khai di norok ni hamjakma tui chubama tongkha ingkai chwng saborong no success mano achori norok support khai angkhe norok chwng success maya wngnai ingkai bayasang khakao norok ani kok no buchiui no norok support khai tong hinui ingkai norok ni hamjakma tui chubama norok rimanna bagui chwng belai hambai je ano support khainai no belai hambai mano tamoni ingkai norok je ano support khaima bagui ang joratui success mankha ingkai teibo norok ano support khai di norok ni hamjakma tui chubama ridi ingkai teibo norok no ang kaham khe norok no guti rinani saitongnai ingkai bayasang norok guti bangjagui mano haifano chwng success mano ingkai tamoni hingkhe target o je guti manmani abono no norok no marugo ingkai target o je guti maya abono no norok no rika ingkai bayasang khakao norok no ang success rimankha hinui ingkai tamoni hingkhe norok support khaika ingkai chwng teibo success rimannai ingkai tei norok ni hamjakma tui chubama mankha ingkai chwng teibo norok no support khai manai ingkai bayasang tini ni point norok nungui mankha 0 5 tei 6 tei 1 tongnai ingkai 0 5 6 1 tini ni point no ingkai norok tini ni point no follow khai play khai di ingkai o point ni motoi no tini success manani khakao ingkai norok support khaika hingkhe chwng success manai norok support khai angkhe success maya ingkai bayasang norok lage lage ang bo play khaio norok simi play khaiya angbo play khaio ingkai angbo success nago ang bo joto je guti tongmani play khaio ingkai norok simi no play khaiya ingkai bayasang khakao norok ani kok no buchi mankha hinui ingkai norok osok jora tei anung bai manjagui tongma bagui belai hambai.